Enseguida identificaremos los efectos de sonido. ¿Qué son los efectos de sonido, Sergio? Primero tendríamos que aclarar que los efectos de sonido no pueden ser tomados a la ligera. Digamos, los efectos de sonido, como ese recurso sonoro, tienen una serie de funciones que algunos autores, como Armand Balsebre en su texto clásico del lenguaje radiofónico, plantea como expositiva, programática, ambiental, narrativa y expresiva. Y en esa línea tendría que decir que los efectos de sonido hacen parte de la narración, no son el patio trasero de la narración, son fundamentales en ese proceso narrativo tanto como queramos. A veces pueden ser, digamos, simplemente ornamentales, casi que para contribuir a determinado mensaje, pero si queremos, los efectos de sonido pueden ser protagonistas. Claro, como dice Mario Kaplun, los efectos de sonido son el decorado radiofónico en el caso de la radio, porque vamos a ver más adelante que los efectos no solo son utilizados en el lenguaje sonoro y radial, sino también en el lenguaje audiovisual, que también hace parte de esta experiencia. Algunas de las funciones de los efectos son, ante todo, imprimir credibilidad y realismo a un mensaje, a una situación específica. Ubicar al oyente en un espacio físico o geográfico, reconocer e identificar situaciones. Es decir, los efectos tienen, como usted lo decía, una función específica. Pero además llaman la atención, impactan, ¿sí? Y digamos atraen la atención en el caso del espectador, el televidente, el oyente, la audiencia o el usuario, dependiendo del caso, como lo veremos en nuestros ejemplos. Sí, y pues precisamente en esos ejemplos les traemos unas muestras y vamos a empezar, digamos, con una mirada muy cinematográfica, hay que decirlo, digamos, que tiene que ver con lo que es el efecto Foley. El efecto Foley como aquel que se construye en un ambiente controlado dentro de un estudio de grabación, en donde hay un proceso experimental bien interesante. Y pues acá tenemos un video que nos muestra ese proceso de desarrollar Foley. We're topping the swish with the metal jing. Veíamos el video de Guy Hecker en su estudio en Hollywood y estábamos apreciando la cantidad, es prácticamente una bodega con muchos materiales, muchos objetos, implementos metálicos, cadenas, desde soportes llenos de arena, zapatos, cadenas que dan la sensación o de armas, en fin, y cómo son utilizados dependiendo del movimiento, la intención, o mejor la intencionalidad de una escena específica, ¿sí? Pero parece sencillo, pero realmente es un proceso profesional bastante complejo. Y un proceso experimental, ¿no? Porque tiene que ver con la experiencia con diferentes artículos frente al cómo va a sonar. Digamos, es claro que no siempre a la primera se logra construir ese sonido que queremos, dependiendo de lo que queremos comunicar. Pero digamos en esta misma línea y entendiendo que les vamos a mostrar, vamos a ver y escuchar diferentes ejemplos de efectos de sonido, vamos con algunos ejemplos que ya no son Foley, sino que los hemos denominado efectos de sonido naturales. ¿Cierto? Cuéntanos un poco sobre estos. Bueno, esos efectos de sonido son los que se crean o nosotros a través de nuestra clase de experimentación sonora creamos con los estudiantes en un estudio de radio. Previamente, los estudiantes han explorado ciertos materiales, madera, papel, plástico, metálicos, objetos metálicos,
objetos que se pueden encontrar en la casa, incluso objetos de la cocina, los cubiertos, las tapas de las ollas, en fin, y creamos esta serie de efectos. Entonces vamos a escuchar ejemplos de efectos creados con la experimentación o a través de la experimentación que hacen los estudiantes. Un efecto de galope, ¿sí?, de un caballo, un efecto de trueno, un efecto de gaviotas. La idea es que ustedes nos acompañen en este recorrido y traten de identificar, bueno, cómo se pudo construir, fabricar este efecto, qué objeto se utilizó, ¿sí?, y de qué manera, porque ese es otro aspecto importante y es la forma como manipulamos los objetos para crear determinado sonido. Hey. Construir los efectos en estudio, pues como lo decíamos, hace parte de la experiencia, ¿no?, de un proceso experimental sonoro. Pero pasemos también, digamos, a otra línea de efectos de sonido que tiene que ver con los efectos que descargamos de Internet, en este caso. Sabemos que las nuevas tecnologías hoy por hoy nos permiten pues hacer todo tipo de descargas de efectos de sonido, y siento que acá lo importante, como lo decíamos al inicio, es el criterio, desarrollar ese criterio de elegir el efecto que realmente comunique lo que yo quiero. Quisimos hacer este aparte de efectos de sonido descargados porque identificamos en nuestra experiencia que a veces escogemos cualquier efecto al azar, y eso, digamos, no contribuye con los procesos narrativos de las historias en general. Y por eso queremos recomendarles una página de la BBC en donde hace pocos meses se desarrolló todo un banco de sonidos en donde ustedes pueden descargar. En la pantalla ustedes pueden ver el link completo de estos bancos sonoros. Vamos a escuchar entonces 4 efectos descargados de este banco de sonidos. Son efectos muy básicos, pero simplemente queríamos traerles una muestra. Es un efecto de un proyector de cine, de unas campanas, de unos animales y de un hospital. Vamos con estos efectos. ¿Qué pasa con el efecto fabricado, construido, o los que aparecen en los bancos de sonidos? Que muchos de ellos pueden ser tomados de la realidad y luego digitalizados, o realmente pueden ser fabricados, es decir, con algún objeto. Sí, en esta línea importante profundizar en criterio comunicativo frente a la elección de cuándo uso un Foley, cuándo uso un efecto sonoro, digamos, llamémoslo natural, pero lo importante es tener claro el por qué. ¿Cuándo uso uno? ¿Cuándo uso otro? ¿Y por qué? ¿Y para qué? ¿En qué momento? La duración del efecto, el plano del efecto. Son otros elementos que hacen parte de otras prácticas pedagógicas que no vienen al caso porque nos extenderíamos, pero hay que tener en cuenta también la duración del efecto, el plano del efecto, es decir, en qué plano suena. Y otros elementos que se tienen en cuenta en otro tipo de prácticas. Perfecto. Pasemos entonces a la música como recurso sonoro.